Finally, Tecno Pova 7 Ultra sudah mendarat. Jom kita unbox dia sama-sama. Ini bukan phone biasa-biasa tau. Ini betul-betul PMSLC official gaming phone. Dilengkapi dengan Dimensity 8350 Ultimate chipset power gila untuk gaming. Screen 6.67 inci 1.5K nits, AMOLED display 144Hz refresh rate, scroll TikTok, main game pun smooth je. Design dia pun memang futuristic, interstellar spaceship design dengan status line memang bergaya dan cantik. Siap dengan Android 15, support semua fungsi AI, datang sekali dengan dual speakers Dolby Atmos, bunyi gembak juga. Nak boost performance jangan risau. Ada game space khas untuk kaki gaming. Bateri besar juga ya. 6000 mAh boleh tahan main game 6 hingga 8 jam. Charge pun laju 20W fast charging. Support lagi wireless charging dan reverse charging. So dalam kotak korang akan dapat 13 bulan warranty card, original casing, charger, cable, SIM card ejector pin dan yang paling best, free wireless magnetic power bank. Letak je power bank, terus charge. Wow, style gila. Tecno Pova 7 Ultra, power on, style on, game on dengan harga bawah RM1,500 memang berbaloi. Tunggu apa lagi? Cepat beli sekarang, tambah free gift lagi. Terima kasih guys.